Mugabana bwe county ya Nyamira nigo aikiranirie eira yaye gucha kuba abana ba nursery wase PP1 na PP2 na play group entogekorwa erongori. Mugabana uyo kubwaterana ne kyombekerie kya Rockville Foundation yoritkoria rero bachake bene mu rubiri uyo ase okwigoretinga igihugu kigusi obosie obwabana be county iyo ba ywa Amatuko emerongo itano na atano na tatu aerire gesa umugabana bwe kaunti ya Nyamira guchakia umuruberio bugusegeta amasomo ase abana bagusoma ase birasi bya ECDA weterase okubabwatukira erongori iyo erendo bunyamazi guchakira itamweye ya kabere nigo rero eserikali ye kaunti ya Nyamira bakubwatirana ne kyombe kya Rockville Foundation banyora etinga eyo era chego cha gosia obosie werongori ejiga kidogo tu utarani Kukwana kurase amagacha manene ye kaunti ya Nyamira igomo waziri wechisemi imeye kaunti ejiga Emery Onkaga ateba uchakira etarike yemo yomutienio gocha nigo aborokiwa ba ECDA para chake kwegwa erongori ejiga ase chisukuru chiabo. Education is a default function, so therefore we are partnering with the Rockefeller and other partners so that we can ensure that your promise that you gave to the residents of the county government of Nyamira is actualized by 1st of June the way you promised. So that is why we are here to receive that mila and kick off the program. Elsemo yayo mugabana Nyaribo otebire mahiga yabo konyora etinga eyo kurase kyombe ekyo kya Rockville Foundation nigo paragenderere kubwaterana amana barabwo eryo abana bakebo igo konyora oboroso bya korwa ebirasi bya inze. Rockville Foundation ibara partners baito badogonya as technical side yoko vera ero gututata kwa abana ebe possible bakori rande county nke gomba bwate experience and batara teiretingaga nke agora kinibatu promises support ujakira mutinyo ukianda Chingaki echocho nigo muskenya ribo agenderera gotogia igetambukiro ikeiga gyokorenta erokori ase chisukuru agoteba nigo kira chikokonya abange asogutwara obochenu obya nonyera ase amagima abo asabantu bari baito bawo tunane uji irerika akine bari kairo rende mwana otabadikinga kurikandi mwaki aigeto yona agwata lakini tediri kairo kobe gatore 45 toba dana kobe gatore chi nutrients ine chikonyo mwana akine nechinguru umobere nabongo whatever so the reacha bande skulu jimoto yeka baraisi kubwate bitazo Kingo reporter Getembe kurasa magacho amanene ye kaunti ya Nyamira ayagotoka imeye bunge ya West Mugirango Jeff Atgad Isemba